Ачасене шкулсемпе ача сачӗсенче мӗн ҫитереҫҫӗ, хака мӗн витӗм кӳрет? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем вӗрентӳ министрӗпе Владимир Ивановпа Чӑваш Енри ача сачӗсемпе шкулсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. 150 грамм рис пӑтти, 200 грамм кӗсел, пӗр татӑк ҫӑкӑр тата 75 грамм банан. Шуршӑлти вӑтам пӗлӳ паракан шкул ачисем паян ирхине ҫакӑн пек менюпа апатланаҫҫӗ. Ӑна апат-ҫимӗҫ комбиначӗ Роспотребнадзорпа килӗшсе хатӗрлет. Малалла апат-ҫимӗҫе кам кӳрсе килессине конкурс урлӑ палӑртаҫҫӗ. Ачасем пирӗн ирхи апат та кунта ҫиеҫҫӗ, кӑнтӑрлахи апат та ҫиеҫҫӗ. Шкултан тухса каймасӑрах паянхи куна пирӗн ирхи апат хакӗ 16 тенкӗрен хаклӑ мар. Кӑнтӑрлахи апат вара 42 тенкӗрен хаклӑ мар. Ҫак индивидуальный предприниматель ӗҫлеме пуҫлани ӗнтӗ иккӗмӗш ҫула кайрӗ. Ашшӗ-амӑшсем те, учительсем те унӑн ӗҫӗпе килӗшсех тӑраҫҫӗ. Вӗсене вӑл мӗнле апат хатӗрлеҫҫӗ пӗтӗмпех килӗшет. Пире кунта питӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Эпӗ кунта веҫех ҫеҫ яратӑп. Хӑшӗ-пӗри хака хӑпартмасӑр порцисене пӗчӗклетме хӑтланать. Ку та йӗркене пӑсни. Телее, Рябинка ача пахчинче кун пеккине асӑрхамарӑмӑр. Хаксем те малтанхи пекех. Апат калӑпӑшне те чакарман. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсем апат-ҫимӗҫе уйрӑм предпринимательсенчен е предприятисенчен Экономика министерстви палӑртнӑ хаксемпе туянаҫҫӗ. Ҫапах та апат хакне йӳнетмелли майсем пур. Калӑпӑр, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана вырӑнти ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен туянса. Хӑшӗ-пӗри кӗр пуянлӑхне хӗл каҫмалӑх та илсе хунӑ ӗнтӗ. Халӗ хаксем самай йӳнӗрех-ҫке. Эпир тӗллев лартнӑ тӑрӑх шкул столовӑйӗсене ҫӗнӗ оборудовани лартса ачасен сывлӑхне ҫирӗплетсе сыхласа хӑварас тӗллев пирӗн малта тӑрать. Ҫавна май эпир юлашки ҫулсенче 47% таран шкулти столовӑйсене ҫӗнӗ оборудовани лартма май килчӗ. Ҫавсӑр пуҫнех ӗнтӗ паянхи кун эпир меню енӗпе нумай ӗҫлетпӗр шкулта апат ҫитерес меню ҫав продуктсем илес хакне ӳстерес мар темӑпа ытларах ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пире пӗрремӗш кирлӗ ӗнтӗ ачасен ҫимелли рационӗ тӗрлӗрен пултӑр. Ҫав шутрах ӗнтӗ вӑл хакӗ самай ӳссе ан кайтӑр, мӗншӗн тесен ашшӗ-амӑшсен тӳлеме укҫи майсем ҫитсе пыччӑр. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, паянхи кун хаксем ӳсме сӑлтавӗсем ҫук. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенчи апат пахалӑхне тата хакне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та сӑнаса тӑрать. Ҫак ыйтӑва вӑл министрсемпе ирттерекен ларура куллен хускатать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.